Shumai, Shumai, Shane. Shumai. I know that, are you? Shumai, Shumai. Jew, yeah, I don't even Bob Dean. Shumai, Glenn. Cig Oen, mae'n arigol. Hyfryd. Cig Oen Cymraeg. Right. Falch I glywed, Shane. So, yeah, mae Cig Oen Cymraeg fan hyn, coes yw e. So, ewch i cigydd, cigydre, gofyn am coes, a gofyn i'r cigydd just tynnu mas yr asgwrn, so ddim asgwrn yn hwn. Right. A gallwn ni coginio fe'n flat wedyn, so dim ond awr mae hwn yn cymryd yn y ffwrn. Ond os yw'r asgwrn mewn, bydde fe'n hala mwy amser? Bach mwy, ie. Yeah. Yeah. So, i ddechrau, ni'n mynd i creu marinade bach i'r Cig Oen. So, mae chickpeas dyn ni. Lot o garlleg. Mae Cig Oen yn hoffi garlleg. Waw, mae lot o garlleg fyna. Mae coriander a mint. Bach o hadau coriander. A wedyn jyst bach o olew i helpu hon blitz o lan. So, ni bach o sŵn nawr. Ni'n siarad eich ymysg eich gilydd. Ie. Reit. Dim eisiau hon fod yn rhy blitz, so just chunks bach. A wedyn ni'n cymysgu hon gyda bach o iogwrt naturiol. OK. O, nice. So, cymysgu hon lan. A hefyd, mae eisiau halen, so halen yn popeth. Cymysgu hon lan, a wedyn yn y bowlen efo'r Cig Oen. A os mae plant â chi tre, gallai plant wneud dad yma. Ti'n gwneud fan wedyn, ie? So, popeth drosto. Os gallech chi, wneud hon y dydd cynt. A gadael yn yr oergell dros nos, so bydd popeth yn signo lan yn y cig. Neis. Nice. Okay. Bydd yn lot well. So, I gadael hwnna na am nawr. Cofch chi dwylo. Mae'r cynwysion ti newydd ddefnyddio, ti wedi ychwanegu, iddyn nhw'n bethau. Mae tin o chickpeas yn rhesymol tu hwnt. Ie, yeah, popeth yn y siops. Ie, popeth yn rhad iawn i brynu. Rhad, popeth. Ond yn ychwanegu, mae'n neis jyst rhoi blas bach gwahanol yn dy fe i'r cig. Yeah. O ti sôn am i ofyn i'r cigydd i gael gwared o'r asgwrn. Ie. Yeah. So ti'n gofod talu ychwanegol am hwnna? Na. Na? Na. So fi jyst yn neud? So ie, yeah, chi'n talu am y cig. So fan hyn, mewn tray bach, mae da fi just llisiau. So mi'n mynd i coginio y Cig Oen yn y ffwrn dros tray yma. So bydd popeth yn fynd yn y tray. So mae butternut squash da ni. So llisiau tymhorol iawn sy'n mas nawr. Ie, ni'n gweld lot o bwmpenni byddai'r lle nawr fynd yn dy fe. Mae nhw'n bob man. Ysdi bigger ein, do. Fi wedi bod yn ffilmo, gewch chi weld ar hyn o cyn hir. Ond ie, sa, bob man, ti'n mynd ydi yma, mae'n arwydd i gael pobl ydi bigo pwmpenni. A wedyn, so, bigo nhw, beth ti'n mynd i ddeud yn nhw, yn fe? Wel, dyna, ie, yeah, beth yn nhw. Yeah. Turnips na hefyd. A wedyn, just carrots bach babi. So, carrots bach. Bach o olew fan hyn. A wedyn, ni jyst yn mynd i ychwanegu bach o spaces to. So, bach o sinsir. Pa fath olew roi ysdi arno nawr? Just olew chap. Olew chap, ie. Yeah. Ceb gormod, os ddim eisiau blas, just... Na, os ddim eisiau olive oil na pethau. Okay. So mae sinsir a cumin fan hyn. Mas gyda'n lan, bach o halen to. Gall chi iwso unrhyw llisiau sydd da chi gytre, obviously. Mas gyda'n lan. So bydd hwn yn mynd yn y ffwrn. 200 am un awr. Ie, yeah, 200 am un awr. So, efo'r Cig Oen, mae'r rac o'r ffwrn fan hyn. A ni jyst eisiau rhoi'r Cig Oen ar y rac. Rac o oen. Ie. Yeah. A wedyn dros y llisiau. Ah. So, bydd popeth yn... Er mwyn i'r blas i gyd i fynd mewn, ie? Yeah? Ie, yeah, i fynd lawr yn y tre. So, mae fraster yn y Cig Oen. So, bydd popeth yn fynd yn y tre. So, bydd ydy'r braster a'r marinade yna yeah. i gyd yn mynd dros y llisiau. A wedyn... O, fi'n edrych mlaen i flasu hwn. Mae'r arigol, mae'n nice, dydy. Ydy. Ar ôl un awr, bydd y Cig Oen yn shrinko bach. O, mae'n shrinko lot, yn dwi? Do. Wedd hon darn bach mwy llain. O, o, reit. Wrth gwrs, ti'n mynd i roi e mewn, wyt ti? Sos ar fasiwr ti'n meddwl bod yr un darn wedi shrinko. So, ie. Hyd a lledrych tyledu. Bysi efo'n hyn. O. A wedyn jyst gwein y lan. So, bydd popeth yn barod mewn un awr. A ddim lot o golchi lan. Ie, cyno di sil ffordd ten, rhywbeth steil bach gwahanol. A mae hwnna'n eitha syml, yndi? Syml iawn, ie. So os
Cofio, mae'n gogydd proffesiynol, mae'n gweud na. Ti fod i wneud i bethau rych yn syml, ond ti wedi dangos i ni fan hyn, a'r cynwysio yn y bethau, ynddo fe? Ie. Torri hwnna lan. Jyst gweinio hwnna fel la. Waw. Iawn. A na fe, Shane, ie? I ni cymryd mewn amdani? Olios. Bon appetit. Bendigedig, reit. Ti'n cofio, pwy sy'n lincio mewn i ffitrwydd? Ti, Marin, da. So, na i fita. Gaf fi gael darn bach, mae rai fi gael darn. Hwn yw'n hoff gig i. Wrth gwrs, mae rai fi gael blas bach. A mae digon amser, dydy, fi meddwl, sy'n... O, mae hwnna'n neis. Mae hwnna'n neis iawn. Ti'n licio? O, bendigedig. A ti hyd yn oed yn blasu y iogurt. O'n i'n mynd i ddeud y iogurt. Yn rili blaen, ond mae'n hyfryd. Ie, rhywbeth bach gwahanol i wneud gyda cig. Ie, tymhoro. Hyfryd, beth da ni'n gael nes ymlaen, Shane? Mae da ni pasties bach, basically. Afal a mwy ar dion. Eto, ni tymor, digon nhw'n gwmpas. Hyfryd, Shane. Diolch o galof. Diolch o job. Diolch o mwy o hwnnw.